Кажде ма даяки сон, шицки дацо сцеме. Вона шнїє нєбо, слунко, криделка окреме. Ту на жеми уж допито, полєциц би горе, лєм єй нїхто нє поведол кеди є на шоре. Єдна мала гушенїца часто себе шпива же як чека най претвори ше уж до мотиля. Єдла вона вельо трави, квитки били и белави, сце вироснуц велька и достац криделка. А як горе, задумайце, цо мож шицко видзиц, гори, луги и ровнину, и ластовки шлїдзиц. Злєтац зоз квета на квиток, яка то подїя, алє то за гушенїцу лєм далєка мрия. Лепетково кридла би єй анєт купиц нїґдзе. Нє сце ше єй чекац тельо покля час нє придзе. Може буц би могла даяк зоз лїста направиц, док єй ище нє вирошню гевти кридла прави.